kardom, aphrangsi neli men Ingti, neli rong Basa Teron arong, neli lamthe thanamji lahenlo, nelitum Borlangso ahavar rong throksi an do, lasi nelitum rong throksi an aphan Rohit Ingti sir alangli nelitum aphan Inglong ahavar aphan sitame chitim pen chepajokji aphan musuri nelitum aphan don mekar idon itak lo. Lasi alangli nelitum aphan angkang bon pon thek pen, angkang jinso thek pen, ning aklong pen alangli jongjong pen tangka kelong pen nelitum aphan nangkepiko. Nelitum mohila ahin pen sitame alangliphan chorolo. Lapen alangli pini le musuri nangcheron le pas kalilo, nelitum Borlangso area aphan alangli penang an kerap dolo. Alangli nangkerap cheng neli kethekdun long ke alangli sang helo nangkepichenglo. Lapen adunthu sitame nelitum aphan ningkreng ahut apor sitame kechung kangsam lason do aduk do boiji pu alangli kematha pen ajok. Inglong ahavar ke anuttin chelong-et ke kematha pen ajok alangli keduk nangkematha nangkanghon pen ajok alangli lengke sitame don mekar aphan itak pak alangli nangpisi nelitum aphan nangpachetang sai pen lo nelitum chi-un longlo. La aparta non barikha apor sitame chitim do-o pusi alangli mathalo. Mane chitim kechek pen ta keso longthe, keso ta alangli mathalo, lasi lahai keso pen kejokji aphan osomar lapen nelitum hem isi osomar pen ringdok dodamji aphan pura alangli mathasi nelitum area aphan sitame rong throksi an aphan sitame don mekar aphan musuri itak pak sitame alangli jongjong akhia dak pen nelitum aphan nangkajir ponlo. Lasi nelitum sitame alangliphan chorolo lapen alangliphan kerapdunji nelitum ke tangka jakong ave sitame nelitum akerapdunji ning kehang ke lahelo. Nelitum kadokave sitame alangliphan aphrang ansose kerap thekji lapen keklem kedam kemesen thekji aphan nelitum kadokave pen sitame alangliphan alang arjumesi hangpidun neli ahin pen sitame. Teronpi, Borlangso Basa Teron arong. Nelitum aphan pini Borlangso Basa Teron arong dak aphan kalilo, Borlangso area aphan alangliphan Rohit Ingti sir alangli pen sitame nelitum so-arlo ahin pen sitame choro re-en-e alangliphan suri suri pen alangphan ning kangsam pen nelitum so-arlo ahin pen sitame chorolo. Alangliphan nelitum Borlangso area arong aphan don mekar aphan nelitum aphan alangli ning keme pen nangkamatha pen aning aklong pen nelitum aphan alangli jongjong political along kali pen alangli mena jongjong atangka pen alangli nelitum Borlangso area aphan edon mekar edon epak musuri nangkeron nangkepi apot alangli nelitum aphan chitim pen lahai kechek pen keso kelongji pen lahai keso pen kelong pen chepajokji longji aphan kesomar pen mesen pen kedolongji aphan chepajokji aphan alangli nelitum aphan nangkeron nangsomusuri nangkepi pen alangli sir Rohit Ingti aphan sitame nelitum so-arlo ahin pen sitame chorolo, neli lam pan-et. Teronpi, Borlangso Basa Teron arong. Nelitum aphan pini Borlangso Basa Teron arong dak aphan kalilo, Borlangso area aphan alangliphan Rohit Ingti sir alangli pen sitame nelitum so-arlo ahin pen sitame choro re-en-e alangliphan suri suri pen alangphan ning kangsam pen nelitum so-arlo ahin pen sitame chorolo. Alangliphan nelitum Borlangso area arong aphan don mekar aphan nelitum aphan alangli ning keme pen nangkamatha pen aning aklong pen nelitum aphan alangli jongjong political along kali pen alangli mena jongjong atangka pen alangli nelitum Borlangso area aphan edon mekar edon epak musuri nangkeron nangkepi apot alangli nelitum aphan chitin pen lahai kechek pen keso kelongji pen lahai keso pen kelong pen chepajokji longji aphan kesomar pen mesen pen kedolongji aphan chepajokji aphan alangli nelitum aphan nangkelong nangsung suri nangkepi pen alangli sa ruti aphan tame nelitum sorni pen tame kedolo nelilam aphan pen. Rong aphrangsi neli men Ingti, neli rong Basa Teron arong, neli lamthe kethan nangji lahenlo. Nelitum Borlangso ahavar rong throksi an do, lasi nelitum rong throksi an aphan Rohit Ingti sir alangli nelitum aphan Inglong ahavar aphan sitame chitim pen chepajokji aphan musuri nelitum aphan don mekar idon itak nangpilo. Lasi alangli nelitum aphan akanghon pon thek pen, akangjinso thek pen, ning aklong pen alangli jongjong pen tangka kelong pen nelitum aphan nangkepi apot nelitum mohila ahin pen sitame alangliphan chorolo. Lapen alangli pini le nelitum nangcheron le pas kadilo, nelitum Borlangso area aphan alangli penang an nangkerap jolo. Alangli nangkerap cheng neli kethek dunlong ke alangli sang helo nangkepi chenglo. Lapen adunthu sitame nelitum aphan ningkreng ahut apor sitame kechung kangsam lason do aduk do voiji pu alangli kematha pen ajok Inglong ahavar ke anuttin chelong-et thekthe matha pen ajok alangli keduk nangkematha nangkanghon pen ajok alangli blanket sitame don mekar aphan itak pak alangli nangpisi nelitum aphan nangpachetang prai pen lo nelitum chitim longlo. La aparta non barikha apor sitame chitim do-o pusi alangli mathalo. Mane chitim kechek pen ta keso longthek, lason ta alangli mathalo, lasi lahai keso pen kejokji aphan osomar lapen nelitum hem si osomar pen ringlok dolongji aphan pura alangli mathasi nelitum area aphan sitame rong throksi an aphan sitame don mekar aphan musuri itak pak sitame alangli jongjong akhia dak pen nelitum aphan nangpajir ponlo. Lasi nelitum sitame alangliphan chorolo lapen alangliphan kerap dunji nelitum ke tangka jakong ave sitame nelitum akerap dunji ning kehang ke lahelo. Nelitum kadokave sitame alangliphan ka aphrang ansose kerap thekji lapen keklem kedam kemesen thekji aphan nelitum kadokave pen sitame alangliphan alam hirjume si nangpidun nelitum pen sitame.